Good morning, Jotanana. Good morning, Bundu. Bahing ka sa kadimuk today. Okay, just spicy way man tong tok kata. Mama sa kasi different way siya pa ng himatuya. Tiyan no was tu zaya. Basar katal ni. Mas ko tam tunya mani. So no bors habit skun dus tong play. Sabuk sungten bisingo. Tabung na idorop. Nge tabung na basal idorop. Kazan ito mo. Kazana. Kazana ito nga ruguto. Rekadi. Kutu kosang ya ten bisingo. Tung pelama saya aisyah ko sini kisah kosang makan kan. Ngono sung boros sok pajak kisah nerok no ponogana. Rok sai mang kana sang boros sok pajak. Yang mana hana ke tui mamang. Yang mana hana gitu. Cari dige tui. Sok pajak mana nau seng. Dumboor sok pajak Dumboor ni. Kaisa mau kai Rusia bari tu ke fai. Kaisa abo park katal Raima park nai brok sanamani. Abo hongka island no. Tui kasaro rong bai ma phayo. Belai jaga nai thok. Yang bondo rit ke bai dai to ma. Ma kasang phataro kasang buk. Ma Sa das pola. Tabuk sung fresh nai. Mukhang khorang suwi. Lam siri nai kasang phana te dam khai nai. Ma thang nai lama haksal. Bilai kun sum chane. Jatana na phong ka ham sang. Tabuk na basa drop. Ron rok no ma khana sini ten rok. Nge sang mia sari ko sok pai kya. Mia video khai mani sini je go kuru tam jani format dang thang ma kya. Format khlai ma rekha bani bagi mia sari rok ni video sang khlai samali ya. Nai de obo hongkai katal park tang mani Raima park tabuk bo pai sugya khuta. Kaitona borok sang no thai rekha jaga rekha belai hambai bong ni park nai kol nai onat no. Hingga ro belai tongthok jaga sang phai enjoy khakya mia sari go te mai rok bo brong no sari kha. Tei thona ni sini ten kri borok no rekha. Belai hambai borok no. Asuk kasang majora phano sang no bo joto ব্যবস্থা khlai re mani babe. Belai tongthok abunan rok bo phai visit khai padi obo to sini borok ni no hai ma ora sini borok na emne asuk ka sang ya ro tei kina ne boge da ka sang ya saimia nge ten bisingo hongka to te bo ka sang ya tung fly si tongo je somani sang mia joto khugui mari baikha nge sang ko ekta blanket halka blanket dok tui phai abo bana sang thui mangkha kono asuk osubida mlia belai ka hamkha. Selfie point yang ang background toy belai nai thok khomro khas ka rijak morka berma damani toro sirisio belai nai thok Ni sudah ni selfie. obo hongka sini ten sini bed belai ka ham toy habya belai ka hongka ব্যবস্থা khlai ri thok abone sana ne musungo norok tumu na visit phai na hongka visit phai khlai pai bedi khai no rok camping khai thui thang mano obo hongkai sang Rusia bari te khaya Rusia bari te khai yang sampata rong to kisa kaima khayo rong ka oin rok camping khlai mano te obo totally sini borok ni abo haike phaidi sang bong ni borok ni aro thangai thomasai sini borok ni aro phai tholai na abo haike bong ni business bote soli tho sini borok no develop nai ta.
Rung chắc cái là được phải lấy cái còn không có cái này nó rất là rồi 오 석발레가 여러분 방동 Malia.